Halo YouTube, selamat datang di channel vlognya Masus. Kali ini saya mau membagi tutorial ya, tutorial sedikit nih. Kali ini di bidang fotokopi. Gimana cara mencetak eh, buku nikah susun atas bawah, bolak-balik tapi depannya atasnya, baliknya lagi di bawahnya. Ya, ini kita mau bagi tutorial sedikit. Pertama-tama nyalakan powernya, ya kan. Anggaplah ini buku nikah ya kan. Ini buku nikah, ini yang mau difotokopi lembar yang ini A sama yang AB sama yang CD. Anggaplah seperti itu. Ibaratnya ya. Anggap ini buku nikahnya. Biasanya kan kurang lebih segini gedenya. Pertama-tama kita pilih dulu. Supaya lebih hemat pakai kertas A4 aja. Pilih A4 down, lalu pilih image combination. Oke, pilih A4R, next, pilih yang ini 2 on 1, next. Oke, terus rasionya kita bikin 1:1. Oke, sekarang kita buka, coba kita scan lembar A dan B. Nyekannya di bagian atas ini ya. Tutup. Lalu scan. Oke. Setelah itu kita buka lembar berikutnya. Biasanya kan seperti ini, buka lembar berikutnya. Taruh lagi paling atas. Tutup. Kita scan. Dan lembarnya akan tetap satu. Jika mau dibaliknya lagi, scan lagi di bagian yang sama. Setelah itu kita down. Kita lihat hasilnya. Jadi anggap ini bagian awal, yang satu tadi ini bagian 2, ya kan. Kalau mau ada lagi yang lembar berikutnya, ya scan lagi seperti tadi. Hanya saja jika kita menggunakan ini, kita tidak bisa posisi gambar depan dan belakang bolak-balik, nggak bisa, hanya di depan saja, bagian depan ini aja. Ya mungkin sekian video tutorial dari vlog Masus, semoga bermanfaat buat teman-teman. Sampai jumpa di video berikutnya. Sampai nanti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.